Ay oras labot Kapampangan. Mikita na naman ining pang 18. Ang 18 niya karangan ako Tegalugan series na dining pisabyan tangin ni may kadikit yun nala karing may nga pauna akong Tegalugan series. So nang kasi kailangan tamong kailangan talang pasibaywan ng misan baka nito ilang makakalingan Imo muna imbita. Imbita para kanako Tegalugan niya. Mas manayo ng Kapampangan kumbira. Inimbita kinumbira manong kasalukuyan para kanako Tegalugan niya mas manayo ng Kapampangan kasalungsungan apagkamalan Tegalugan niya naman Kapampangan apagkamalyan at inyang dito kapamilya luwa spelling ka rin apagkamalan apagkamalyan yung mas manayo ng Kapampangan at inyang y waya ay binata balutan Tagalog yung binata mas matulid ng Kapampangan mas makatulid ng Kapampangan bayin tao kidlat yung kidlat Tagalog yan mas manayo ng Kapampangan kildap okay mahalaga hindi king katagalog ini ulit niyang H wari tamo la tamong H niya yung mas manayo ng Kapampangan yung mahalaga maulaga okay kasabi yung kasabi may nibatan niya kaya tang Tagalog kasabay nya nung burita mo mas manayo niyang Kapampangan ini dapat yung gamitin tamo kayagnan kasabi kayagnan sabi agnan okay aliwanay man yung sabi liwang pisab niya nito okay so rin din ka na akong Tegalugan niya pang 18 at syempre tala kakaligman dapat yung diba wari ito yung diba Tagalog yun itang pag-atsuka Pampanga mga Pampangan ka dapat mo kanyan patsyatsuka Pampanga mga Pampangan ka kaya gustong atsuka Pampanga mga Pampangan ka okay urin na pa mo po ito kumabana naman salamat ni Pangapampangan tamo Luis Jane Kapampangan.